bikoy ita ngasi korong nongjadi singja kok thong phaba kanana hange tanasi ko ita khoi tanasi ita tanasi khoi no mityeng sangkhayu haimi loibi chingi chingdol tam chikla tuba malang mangbu thaduna manin tam na pairisi phajadara haimi ita phajai haimi ita malim si malho narakli asangba phijol hongdauri haima yening tha haido lakla malemi taroi yengu mai kaise inodanaure itasa ita loklay pulay kumdamlay hanggang mapal na lay tieng oy lahi pam makoy muna lay ka kuding sang lay hipi na subsari se ingo haimita koy no malang mana hainam lainam puduna liri humbada upal wapal kuding su thik na na jagoy kutik tamsari ita ningtham kale langdai ni maru kok lalabuk na seklat nong gobi galoy na kumgunong bungay jari ningoloy bi ay koy su inaw danaw re thamoy se ita leisa haido para malemi ita koy ita para male apam nung si paurak lemi ita ita sa ngasi korong nong di sinbang dre do ay koy di sinbang dre yening thagi seida sinbang khadita koi pumbagi thamoy da yening ihul sinbang le male ita ngasi di haraw mathoy karingay yenguto korok sunaran wai khare ita pamen singjanda iran waida harwaira sire ita sa hoida khoino pamba kairen su sapongi hainai adudi khungum lasi ita khoi khungum lasi la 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 ngasi korong nong idi iran yaida halwai rasid hey dairem sha hagani ningthau
Leia tamba da yangdo kungdo irakliba tamba shibo. Pathau tabung ningthau natta burane shibo. Ekta makauda. Pathau tabung ningthau natta bara. Pathau ibungo. Na pathau tabung ne pathau. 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 Pathau ibungo. Ngasi koro supama. Pam sadan badi. Pam amata su sadudra. Yaro amata su sapade ne pathau. Nungsida pathau ibungo chanaba. Koro nume chupa. Pamba mabu sapawangam tamlubadi. Awa huijong langlini do pathau. Na pathau oi bai hak wang len ngai hak. Malang isik them awa pothasi do pathau. Pothakisi pathau pothakisi. Hai daem sa. NINGTHOU. Nakoi pumba wanglen ngahak pothajo hai. Pathau go wanglen ngahak tang pungmen pongmen nageko. NINGTHOU. Malang isik them pothasi pathau. Pathau ibungo nungsiba. Singlo shaunadaba kumja kumon yamlakle do pathau. Asumbayawani do pathau. Adungai sama panggal kalingai. Bamama di hairunu. Awang chingchang pumma sama panggal tana loi salamba pathau ni do pathau. Lai janungilem leina tabum sa SHYAM laga. Yeng bagi pen banai de do. Namu oi bai khoide ahalgi madam oiraga sairung mayeng karata. Pamen ushada tongliba. Yonga pangkak koide ine pathau. Pathau imu. Asumbayawani do pathau. Pathau imu. Paribungo nungsiba. LOYA NAHA SHAPHABA sarep kangdong pa. Sama panggal chauramani do pathau. Pathau ki sama nating panglam lani ne pathau. Pangle do pathau. Pari sadi. Naitom sat palangkoy kum. Saying pamo ngana tara sangmaleng mana bagi. Mirak din babu ngamjere. Pathau. Pathau na singlaw shaku wada singlaw shakpu kanglaroy do pathau. Pathau ibungo nungsiba. Na pathau oi bai hakti. Singumana. Nongdam thi na tambiram kreda pathau. Kariyawa leirabagine pathau. Pathau. Na pathau hai gidi. Mathak damasem sattabi. Makhadamanau puidabi. Imom tom thin ngan bido. Imom jaur sang laga. Ahoy ne dum pothadi. Khoirang badum maheli do pathau. Pari yaude khoirangi. Imom satle ningdom ne. Unbi pukning se langtak nei da pathau. Pathau. Na pathau oibadi aihakna. Karigumba yawa matang simban yaka tamjaning babu. Takbisi do pathau. Singgoy na sikadai. Singgoy na drewamang bayawa nine pathau. Samui kong da timenta na tinbabu. Tuk lagadrak kangdreda pathau. Pathau ibungo. Pai mamabu langtak na unbi tayang tasoy na biganuda. Pathau pai mo sengbiyo. Na pathau tabung ngay na pang mga masintamak na oirabadi. Sarisaw! Ibudaw tangjing manakang sana. Pathau na ting pang bada. Tabung ngay tadoka. Pathau! Sari panomlom jari pathau. Pathau na sunglangi kong pamataleng jaroy. Samay lay na chen jaroy. Sayang pamungana. Say na kong pene jagine pathau. Pathau ginawa hay tabadi tong nang ay gipibukse. Pay makay na pelida. Pathau ibungo nung siba. Adungay. Siyamlaw yan siyang matadadara chak puchamin na haraw minok tamin na. Humin kami narakpanido pathau. Pathau ibungo. Pathau amadi. Isyalibema haushi mayumabi anigi. Ayuki koroway numidang ginatajawoy. Matakta masyam satabi. Makada manaw puidabi. Amatta satsabi. Sarep kangdong parabi singe lerang sarado.
통낭 에이기 빠리 왕골 닝터우 로야 나하 사파바기 레이골 더부 타제라가 분시 번통 용민나 농아 예비 마랑까이 분시 신타 빵민나 한시 빠이만 농덕한 바보 빠터우기 빠이만 농덕까리부 칸 비버게네 빠터우 로야 나하 샤파바 빠터우 이모 따봉이기 이모엄디 빠터우기 쉬운데 떠버려네 빠터우 빠터우 나부 거의다 빌어봐 농시 빌어봐 아무튼 복잡이 몸세 빨리 마게 야와 뚱오이나 번터우이 와이학나 ngasi kolong long dagi kharai thak dalai ha na le long lai de kat pagum pari loya na ha SHAPHABA thadere ne patha 빠터우기 야와나 빠우따바디 통낭 에기 비북세 빠이마카이나 벨리다고 빠터 빠리 모마니나 분시 반통 론민나 레이뿔 카요음 시앗나바 싱우 마부 빨렙나 사리 반돔 나라치네 빠터 롬네르시 patha 이마기 몸살에이누 샤퍼비 낭부 딸이브로 낭부 뽀뽀반타우 샤파 왕음 땀바 콩산 키바 할와이럭바 왕렌 오이락레 따라 루꼬이 로이라브로 이몸 Pagi imom langlen imom nang buta badan hai SHAPHABEE 이마기 랑렌 나파봉 반타우 콩도이락레 빨렘 Pantaw apokpa. Idu yung gumbirak labara pantaw. Namomoy biyay hak na tara matelang jare. Tara cinda minara sini apokpa. Nung sida imom langle. Imom ipa laja sadeng lakiya. Pantaw. Koro singbom sapawangam tamlubagi samu hakjang pumbasi. Humang na pumlup luple na hay mo. Pantaw apokpa. Kuraw numit chupa sapawangam tamlubadi yaraw sa amatasu sadurak tabarani apokpa. Imom, ngasi korong nongdi yamjem laibak tibana. Yaraw amatasu sadurak teda imo. Pantaw. Hai, taribra. Haorimayum mabiyaw si pandunu. Kariwa takpigadaban wangamba. Ngasi korong nongdi yaraw amatasu sadudi singgoy biraga. 마이통 마까람 운비 뿡닝 누구나 콩도이 비락바부 양다 울람비다 나무 따이번 까나가 야와 와사나 비락바게 하이 마마 오이비 나시 고롱노디 양다 울람비다 게게 모랑 까나가 야와 와사나 바나테나 헤이 빠터우 통랑 닝터우가 탱노 징우마나 땀크라말레다 나 샤노 야와 만하옥 따비가니 도이 사비 야와 도 따닝바나 운비야시 랑딱나리니 angamba Pantaw apokpa. Namomoy bi ay haksu tazaning kreda apokpa. 와기 모능 시비 하오랑 레이샹 샤파비 Pantaw. 이빠디 나시 고롱농기 따라 람 크레다 썸롱 마테 람루로 이빠 라제 사댕 라가 딴 까락 라가 이몽가 따라 찐더 미나라시다 Pagani apokpa. 마마 빠터우 통랑 닝터우가 로이비 찡야다 팅나다나 angamba 바리 로야나하 SHAPHABA다 이몸 랑렌 SHAPHABEE부 가라이 턱달라이 합나 레이롱 라이드 깠버금 서리 번돔 롬너드나 타제람 레네 헤이 사노 angamba 와라머시 레이바나 마마 웨비낭나 이몸 마부 나우 템두나 아이기 서리 나뭉다나바 신거다버니꼬 마마 하이 이몸 모돔 사삐니 번터우마 사이고인데 양고이링에 이몸만 잉땀지사누 닝티나 나우욕 나우테무꼬 마마
ai laji sadeng lu ki ga hei angamba pakhang sare phara boy nawa waina ukibani urabasu senglo masakto khanglaroi imagi imom langlen nangbu tabro Palem ima pokpi kari takpigadaba namomda ngasi korong nungdi singu magi thoksiloi khoyum magi khujiloi imom nangbun he thajabagum thokhrene imom kari awano palem namom wa khalangjil lamba phangdarene pokpi nangbu pokpa panthauna safa wangam tamba khungsanbada panthau thongnang ningthouga thengneduna imom nangbun he mapari loya naha SHAPHABADA kharai thakta leihapna leirong laida katpagum panthau anina sari pandom lomduna thajaram ledo imom panthau gi sari namungdanaba ngasi korong nongdagi paima wakhal lamphangna mieng nataba yengheide ko langlen palem ayuki korowoi numidangina thajawoi palem panthau anina yengjeriba imomni nathakta nasim satabi nakhadana naw phuidabi naitom satbi momna chawa sare pharaga palem panthau nigi thinglo ningba thungani pai manungda khalubasi arembada tahanganu ko imom palem imongi yaiphanaba palem panthauna thoksinbani pai manungda khangu ko langlen palem ima pokpi panthogi sari namungdanaba palemgi yathang kai hanjaroine pokpi panthogi sari namunglabadi khoyum sai theng phangani do pokpi imongi yawa tabadi palem moibi hakti imom poksabagi mahiyale pai manungda khanduna kege miya mamangda sakthok saragani do langlen palem imomna sarep kangdong pharbanina palem panthaunigi ihut ireng sinduna tara sayom puduna khari labukta yawa ujek ngaklu soko imom palem panthau anigi naya thangakna namom oibi ai hakna chachagani do palem imo pai manungda chingna parei thangbiganu ne pokpi imagi langlen sare han imom buisa oina phangjabadi palem panthau anidi yamjem laibak phaida ko langlen palem panthaugi khari labukta chaktariba nakhoibu palemna kawi tadara nayo mai kai pangkharo hoya
ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯄꯥꯏꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯅꯦ ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯡꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯁꯥꯡ ꯍꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯃꯄꯥꯎ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯁꯥꯡ 사타로 마이테이 나무 마이테이 빵카레 번레 쌍레 야무도 사정 흔들어 요원가나 야무산 가마 아석지마 영카무니 까니만 키리 다용사 이리 컴동 그래 까이레 라북 다 그래 어슴부증 아이오드라의 마이케야 삼도 사탄 깨발마 부친철로 왕골닝 터고 혁디 말렘 레이뻑나 따리반 누자오이비 마학보 카라일레이까 나오키게 이암박이 라이지 야우부tum 바도 아이온다 비비라모 누자오이비 마학기 라와이 꾀를 탁다 라이지 킥렌 자이비게 로비 시도 마자이고 라이지 탄 야오라보니 그래 이암바 아드디 마타우사 아이고 소음다 가라 탈라세 소음다 장실로 마이가야 소음다 까이발 장실로 아드니 에코이 콩하우라세 기기 오이바 카나노 노사기 망다 파미바 코염 라이라 타이방 미라 누자오이비 베마 빠문나 사락담 깨릴나 약홍먹딜 온다브라 빠컹 빠이미농다 큰자이도 땀모 오이바 이붕어 딱비리바 야와 아줌바니 두모이두나수 이붕 호이 사둥 인두나 호이 라우람드라바디 누자야이비 망람가니 ngasi korong numita nujayabi thawai kanbiba karina laman singgani 누자오이비 베마 싱우마기 농담네 닝을 삭담 무자바 빠컹 얌잼 파바네 ibung sakla athauba ningon thawai saklabi samuk khudopse khudol tamjage ko 누라오이비 베마 ningon thawai ni khanbiyo ngasigi thaudo sigi ningsing khudam oinasi 누라오이비 ningon thawai kanbiba mapok sigi kaujaro 싱로 헨비 베마 아이나 간방am 만났대도 싱우마기 농담네 징우마기 농담니 하이비라수 khudon sidi latnabiganu ko athauba 누라오이비 마자이붕어 까이발 짱크레 차톨 팅어세 이붕어 까이반다 까이렌 투레 이붕어 kaibanda karen thukraba 농아레 다렘 이붕어 아두디 틀레 공도이 훌담르시 닝올로비 마학부 카라이 통갈 파우고 틀르셔 허가니도 셴로 헨비베마 빠이미농다 기퍼레이션 비가노 빰바마수 깨블랑다 투크레 따윤마부 카라이 통갈 파우고 틀른 적에 박항모이바이 학대 깨블 마이게 빵크게 phagani angamba ningon thawai kan bikhiba tabmanang mukanano asamba tayumdi oiraroi
ningon punsi kanbiba nangonda thawai hakjang pumba katchaningi adubu ningon pokpa panthauna sakhangdaba kanada kharai thakta leihapna ningon punsi katkhredo thamoina nangi nakta hakjangna sakhangdaba kanagi nakta ningon punsi khambi thakkilem leigum wana lelu tamkhraboy Nujawai bi mahakti lemlei ngaram talina lemlei ngaram talibi shakhen bi bema korok singum kharagi mamangda khari labuk ngaklingei pamba kerel satheng nakhibadu nattabara mani angamba laibak thibi ningon aigi thawai bu kanbi khiba ngasi sibu karamba korong nomitno pakhangna khongdoi birakpa ningol laibak phabani ningol yawa tabadi nujana tau ubada ningamde da sarisho korong numit adude pamba karelgi khoirangbana ningol pukning sangamde hangninga wahang kaya su hangamdana khongdoi ihul tamkida ngasi korong numitte pakhang thamoi sengna wai kharadang singoina jage nura pukning singbiyo ningol ainabu khangbo oiraba pakhang nakada kari mata thupcharoi panthoing khol saigoinu nura oibin hakna singe lerang pangkhak oi hainu humna leisha tambadi pakhang iran yaida thajaraga singe lerangum pakhang napada chinjiningba nura kari khanbage takpiriba yawa ningon gidi laibak phabani laibak ta thamban satpani adumakti oiraga palem panthogi kada chawbana ningon ining tamjade apokpagi miyeng kijaido apokpi misaisu taphade ningol thawai tadraga palem panthoda pauthang bigano ningolia sengba thamoi oiraba setla pukning oiraba korong numitto kaupharoi ningol na thot na meng na ngangduna khudol tambiramba samu khudopse meng sangkhai nabiyo korong numittu dana lerangum thot ngasina thodu nungungkan nuja karimatongno miku khuding saklon hongba phail thagi lesil pangkhakla nate thauba apam nungsi wai thungnaba lekhok amagi leirangum nga na thoina satminnaba kalakjaba ningoni khangbidaba ahoina dum wajaida ningol pukning khangjare khungsan jarage ai mama oibi hausi pandunu imam langlen Shaphabee koronu na를 잘라봐 봐봐 콩도 이렇게 입으시고 lemlei ngaram thibada kari kara thoklabra wanglen matam kaya thiengba budi natteda ngamba korong singdon paglakla 어직 파우 콩도 이렇게 봐 ai mama lamset 사자 좀 들어봐 아이기 샤리 나무 까이러봐 다붕이디 야로 있고 지금 라이는 강산으로 하이 hakna pai manung bikino imo madom satkide mataroi mayamga tara saklen chana balangwani 마마 능부 강운에 마돔 사비 이모엄디 sakta chiuda henbini sabanung ban jangkhonbi mini kalaknabi imomnin hai kharai thonga lanbada mama oibi nangna wanglen mikup khuding sena gadawni ko 탱강 또 니싱고이 너리버시니 따봉내기 샤리 나뭉바 땅지 피로 구먼바디 야로이 하이 아이디 이마기 랑레 여우럭리 고롱은 나란 와이럭바 나빠bunga 아이가나 미훈 쟁금 쟁가나 나이람 리버니 이모음부 palem 이몸 랑레 pantawa pokpa 렘레이 ngaram taluba 둥곤 망학 졸름마니 가다 이빠 잉게 헤이 둥곤도
빤타이 뽀빠. 렘레잉아디 아무때수 야우데나 이모. 닝올레 코이 마얌 따라 짝자나나바. 이따 페누기다 렘레이 뿜바 타나메. 아이 마마. 이몽기 마이통기 마미 생된 하이 마마. 아이나 람바 빤 와클세 아줌바디 오이가니 하이. 역시 루꼬 마마. 탱캉 또 있는 친구 있나 입었으니 아이기 살이 와서 까이바디 야로 하이 마마. Ishan waibin hakna kuro wanglen chupna. Yawa usik ngakpadi awa hujong lang. Samhaksang sok tharamlani. Pakhangi samui kusina taujing hairang se injerake. Nungsi wari sana sana. Awa pathana sine shano. Pakhang na ningon bu khoida biba. Ningon gilaibak phabani. Atum hikti oiraga. Namukana ukradi ningon bulam ket pitagani panthaugi sari namungani ne Ningol bu pok papan thona nujawi bin hakpo kharai thakta lai hapna lai rong lai da katpagum thajamaning tam khraba yunjama kha tam khraba laibak phaba pa thodo kege kari le kaino palem panthau kanagi ma parino yawa phigei shengloga ba pamubi Ningon bu pokpa panthaugi chana marup panthau thongnang ningthau mapari LOYA NAHA SHAPHABADA panthau thongnang ningthau Ningoloi bi hakpu chinguma bu palepna thaja yonja khrene athauba Handak mapok langondi Ishano Nurapa khangwai thungno chinguma na tamla Ishano athauba chinguma na thaujan bire Ishano Nuragi yawana chumba werabade Nura pakhanganige punshi khongloi oijaba singumana kubiredo Ishano Kariyawano hisabi Ishano Yawa pigay singbiro gabay sabi Nanaway biyay hakti tazaning bana langtak na rin iloyumba Ishano Nujawi binahaki samunamang delep liba Nasabi oibay hakse Ningol bupok papanthogi Sana marup oiraba Thongnang ningthau mapari wango ningthau LOYA NAHA SHAPHABA ni Ishano LOYA NAHA SHAPHABA Ishano Isabi Asing bayawara isabi Nanaway biyay hakpo Kariway rasigene pamu ba Karimatong no Ishano binahakti Ishano binahakna haraw mathong makalam Malem lem putaw Ang turay Rachel malem lepak naraboy do Ishano se samunong pitpang yawawasan na sini Ishano samunong mitpang lo Ishano Isabi Sabi bungonong siba Ishano Tanglen maan japamu ba Nanaway biyay hakpo pun sila makhangda Tadokpiganu ko pamu ba Ishano ibe manung sibi Singumabu palep na saripandolom jari Nuraoy binahakpo Punsila makhangda Tadok saroy kedonong Koyumana kubisanu ko Isabi Ishano Ngasi korong nong gidi nasabi oibay hakshu Iyumay kay pangkrage Isabi Korong namit kudingge yawawasek ngakmin na Ningul ginateng pangjaba kungdoy jarke ko Ishano Kung san biro Isabi Ngasi korong nongde kangleda lamket lamhai ba pakhang sina imum langlen bo lamket lamhai bi tan ba ko lamhen ba pakhang kangani ai ki kangge doram imum langlen Panthau imum moi binangdi wararini Iran yaida halwaira sine langlen
Phagani panthau. Ay, dari bera hausi pandunu. Kari takpigedaba wanggo ningthau. Nasya napi, lamket lam haibido. Ngasidi, samu imik makna ure hai. Kari bu urapano. Tambawoy amaga, lamhen biduga. Kudeng paloina, hairang chanminna, leirang chinminna. Kari labuk tele ure hai. Ya. Kari labuk tu ucek ngak penate apa nungsi tibani ne mari Imum na mi yang nataba yeng laba ngang nataba ngang laba ya laukang sangi sagaida lamhin biman tong sagai manak tana tammanupo na lep no ke no ari singbun tawbo ain lumdani yengabanin haibama tammanupadi kanano ngamba masak maning kangdaba lamhen pamasani dana ya ay di lep labani hay ay na pop imom na sadat nat kabasat bayaroy ay di sari wasak libsani hay tammanupado kangani hayeng inuwangan baga kali labuk satkani ay na utsek ngak pada tambamang sungakani Pathau thongnang ningthau mapari wango ningthau loya naha SHAPHABAga punsi khongloi oine na bawarep ngakraba sari wasak ngakraba wasak kahen galak liba tammanupa khangani tong jetari tetinnu na sakraboti men tausino lamhen batam mamagi mathabang mata phawada thabak iram phon inu phirak kaige hai ya tamyabi logwe sari chok jimomana kangsono madusu hemalyang ngamba tamba khongun likhijida mom bukhalei lokka thengan ba ai sari namu hingge thorang ba tambado hayeng inungan baka tamyabi logre amammangan khairiba siunang khangbi ho ikotsu timenta nangna palep naba oibio lamket lamhai bi mabusu awamasa langjasano hai hause pandongno Tayum tenbe Wanggo ningthau ibungo takpiyudo. LOYA NAHA SHAPHABA hakshi ningul magi wakhalda tarang malang chatle nei tayum Wanggo ningthau ibungo tarang chatle khangibadu tarang chatribani ne ibungo. Phadi phajakreda ningol magi mishna yengi shajimita kuchuna laphu mayol khokumbi pambom tawu yengmadi thambo mali nuragi shambal yengle naroi shabalni mai thong yengle thambalni malem lei koi pung sidaleram loi nujama gumbidi Wanggo ningthau ibungo supajaida mai thong yenge phau sangbai achonba nga ho nga noi tungol thal idarem ibungo sajat khongthang hairasu ayukta hogdong na Lila kanbagumbi phajaida ibungo phajai tayum tenbe ibungo yare okle nangi awado ibungo nuja magi pukningdi khangdida tayum nuja magi maphamda pakhang ai hakshi sasanchi maru hundokshi matong haibado oiramale nongdam magi nongdam singhu magi thaujal ngaiba tarin hei tayum ibungo ibungo mafam si yoksilakle nanai thinbidi leijahorage leijahore yare yare tayum
MEITEIDA SHANU NANGTHOU Uru MEITEIDA SHANU NANGDA MAURE PAMUNANGI WAKHALDA tumba shaba khangdare ningol nakte saningba nun ngan ngamdre nei shano imomgi jarei pishina shamu ikokshi kumduna imom saduna lolake 이야 아이고 샤리 나무 한개 간마 강건이다 시디 나콩데 통나 락레도나 샤노이네 마짜농시비 샤노이네 마짜농시비 낭부 샤노 나샤비 애학 콩도이락레니 샤노 Ishana unahakte pakhangay bungay bada komlen tungkun tansina pakhangay bulak nage taurang libre shano hokolo nung shiwa sanara sini shano 나타박 맞다 파보시다 뛰면 따오시노 아이라 강가라 남끌람 하이바 눈뿐 시에도 비참는 사로 하이 아이 나도 하이 땀바 아이 이몸 샤파비디 동낭닝토우 마파리 로야 나하 샤파바기니 하이 레이저 하우로 미땀바 강호다 미땀바 로야 나하 샤파바 로야 나하 샤파바 Sabi tangle loyumba Isabi Sabi tangle loyumba kay mataw ko bage nanawlag le komlen makeup toglo Pai maling den kaba pantawgi sa mukutag kamnung sawatan amang iyay tong kumlaboy kaday ningon gi ikutsyutang sina imo pirakay nga pamuhay na natung indyanak lagi pela sa no pantaw so Isabi Loya NAHA SHAPHABA Kari Loya NAHA SHAPHABA Kari Loya NAHA SHAPHABA Kadar Pari Loya NAHA SHAPHABA Nashikowanong yase Tabung ise taibang sabat pa malang kongaw na buhay na pari Imo nang so pari magyay na tungilabaran mo Pari mo manimag Kanto haudabat haudawna Isani yabi mangene Tabung inihim lubagi karib kanar kigani
Pari mo na ko yan igi, hay na tumilak-lagi ko. Pantang na pa, gusto nga lang ko, pari mo, mani mo. Itaw tabung! Itaw! Kariwang lemlikop na. Ay nag-uri ba matawasibo manglaw tayo bangla. Hayo! Itaw tabung! Pagi mo na loya na SHAPHABA. Ipagi mo na loya na SHAPHABA. Nang mapunsipikam na naman na ipagi mo na. 신로 핸디누자 시나카나로 바터 가라이 탁들레 합 바터기 나무 오이나바 까츠키바 하오랑 레이샹 샤파비니네 바터 예요 머리 이몸 아니고 본치픽함 난바 담바도 까나로 완타오 여보 통랑가이 아사우 파타방암드레 이게 공장 깐칼락래 아이기 왁을가오락래 이따 따봉 땀바도 까난 빠리 이몸 아니고 야이비 짜이럼바 땀바도 렘나타라 이코초 디멘타시나 이모 피라카이라게 바토이구나 영원나 바우 생비로 바토이구나 바리 몸은 이보 야이비로 땀바도 싱로 삭항라가 바리 망쳤다는 게 땀 야이비로게 사리 반돔 롬비운의 바토 샤이쇼 싱마나 빨라 나비샤노 바리 이몸 아니고 야이비 로우람바 땀바도 아이나감레이 마기 야이비도 로우라가 망착부타하게 바토 아이기 때면 따바까세 나무 따이방기 이칸 아나 쌈토게 영화 피가 생비로 바토 바노가 클텐다 꼬라이 밍렌수 한다바 파리 뿌리수 한다바 빠샤 살아이수 티다바 바노가 클텐다바 오링게 나이링게 노에라바 따봉웨이다 파리 아이비 노원이네 바타 matanglen pari kaina masyak pumaganda paano kultelabi imo maybi mahaksyo pari hainatumin klene pato ibuno paano kulten malida isang isadan isat penda bakungai na baso 아이게 이마yen 따레따라 건 막비버디 야다거나 내 파터 아줌마야와니 딱비리비도 파터 따봉이 일하네 파터 구수 때문에 쫙 빠혔비로 따봉이 야이비노비로 살이 남은 가hen비가 눈에 파터 낭수 구수 때면 빠요 빠리 이몸 까이나 마샤 붕암래 바탕는 감래 아이게 야이비세 로비요 아이는 감래 바탕이 야이비 짜이르게 짜이나라세 바탕 이모 따봉 나이 타박롱 야제래 따봉 야이비 로비로 바탕 까리마타우 까우와게 싱어는 게 까람바와에노 에띠고 하이 통낭 닝타우 담 타우 나코이 아니마 감
말이니 로야 나하 샤파바나 야라우 사단바다 야라우 사석갱자나 야라우 샤파게댐 싱나바다 찡우 라이는 사오키도 찡우 마기 짜이탱나 왕레이 미국 카라당 아와 짜이탱 낭머리도 따욤 아니막 닝타우나 거의 아니나 이짜 비나바 사리와 삭나바도 와삭부 까이드와 어이자로 누나 빠강리수 농시와이 통나두나 농아이 마랑 까이나 반자라 샤노 감농 샤와 따루바 코넨 미갑 톡보금 미갑 뿌리 톡자로 따이봉다 아무 한자로 농아이 야이파나 반자로 이샤노 이베만 농시비 콤렌 미갑 톡로 허글로 탕렌 만자 빠모바 자치 보이레이 까이다노 번토원이기 샤리와삭 통을라시니 샤노 이사비